Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita lemai tu dipunka enggau penusah pobah di Sarawak. Di Sibu, 46 iku ari lima pintu bilik di Kampung Seduan Jaya mujur dibai mindah ngagai Palan Genduh PPS Balai Mensia Mayuh Kampung Jeria ketegal genturung pendiau dia ampuh bah kenyau ari dua tu tadi. Siru berati ke penusah nya adu nangka Doktor Annuar Rapaee bisi datai ngabas sida kemari. Maya nya, iya mega madah penusah nya nyadi bepun ari penanggul ba sistem parit diumbaka ari ujan berengkah ari dua empai lama. Masalahnya ada yang tinggal di rumah dua tingkat, jadi yang sebelah atas tidak mahu pindah. Tapi atas nasihat pihak bomba demi keselamatan malam ini, so air nampaknya walaupun tidak naik dengan cepat tapi belum turun lah. Sebab itu kita nasihatkan mereka lebih baik pindah semua sekali. Baik yang tinggal di atas ataupun yang tinggal di bawah, disebabkan ada yang mempunyai baby ya, anak kecil. Jadi disediakan pindah dan juga ada yang orang tua. Kita tahu takut ada yang jatuh sakit ke malam ini, susah untuk pihak keselamatan atau pihak bomba untuk memindahkan mereka jika ada berlakunya masalah kesihatan pada sebelah malam. Nitihka riput Raban Pengetan Pengelikun Periman APM Sitak Sibu, penyampau sida ke dibai mindah ngagai PPS nadai nambah nakak kemari. Pengawal mai sida ke Tasam Pobah mindah belak disaup Raban Bomba enggau Penyah Penusah Sibu. Agi ba berita berkaul, mensia mayuh ba beberapa genturung pendiau di Matu ditangkan ngambi ke semampai ngadang ketegal gaya ari majak ujan kenyau ari kemari. Nitihka riput APM Pelilih Matu sehari tu tadi, sekeda ari genturung pendiau ti tau ampuh bah ianya Kampung Jemoreng, Kampung Bertong enggau Kampung Sekaan Besar, taja ai ba dua bengkah genturung tu empai datai ba tikas ngirau ke ati. Pengawal mata penusah Pobah belak disaup Raban Bomba ari Balai Bomba Pelilih Daro kelimpah Komiti Penyegah Penusah Pelilih Daro ti udah nyikap diri napi penusah ke ndak disadang nyadi. Berita nangkan ke tu, Menteri Muda Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Datuk Gerard Rentap Jabu udah nyuak ke cek ngagai beberapa itik gerumpung ba Palan Servis Dun Layar kemari. Ceknya pemeri ari ia ke mega Adun Layar enggau Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat. Gerumpung ke nerima pemerinya baka diayan ke tu. Sida ke nerima belak meri jaku terima kasih ngagai seduai alai pemerinya tau bendar nyaup ngemujurka agi program kelimpah nyadi ke guna gerumpung sida maya pandemik COVID-19. Berita diteruska di muka. Adun Telian Royston Valentine deka ke projek Transformation Menua Pesisir RTP ba Sitak Kunsil Negeri Dun ia digaga enggau manah ngambika ulih datai ba tuju sereta mai pemaik ngagai rakyat dia. Ketegalnya, ia ngarapka semua agensi bekerjasama nentuka semua projek RTP digaga nitihka langgur projek. Ia berjaku bunyinya maya datai ngulu program berandau ke projek RTP Dun Telian ba Menara Pehin Setia Raja Mukah kena hari dua tu tadi. Keliparinya Raban Nembiak Dun Dalat, Dun Telian enggau Balingin belak bisi ngatur pengawak berandau ba Palan Servis Dun Telian. Pengawaknya dikena sida berjurai ke program ke diatur ti dekat digulu Menteri Muda Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Datuk Gerard Rentap Jabu kena ke pegila 14 Januari di Kingwood Hotel Mukah. Pemutus Komiti Penyegah Penusah Negeri Sarawak JPBNS netapka peranak Malaysia ti nadai sejarah berjalai ngagai menua bukai dalam kandang 14 hari. Enda ibuh ngisi pom enter Sarawak ditimbal manah peranak negeri tu. Tang tajak pihak e-Health Declaration Form agi mengkang ditetapka mesti diisi. Pemberita Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS bisi datai bertemu enggau mensia mayuh nanya penemu sida sentang perkaranya sehari tu tadi. Okey, saya menyokong tindakan State Sarawak membuatkan pengisytiharan e-Health Declaration Form mesti wajib diisi adalah disebabkan kita, apa? Disebabkan ianya perlu untuk mengetahui sekiranya seseorang itu terkena jangkitan, so akan dapat detect dia punya kerusi di mana dia duduk sewaktu berada di kapal terbang, di dalam kapal terbang, dan juga dapat kita akan tahu dia punya kesihatan sewaktu itu, sama ada dia ada minor health problem ataupun any issue regarding health. Bagi pendapat saya, pemansuhan Enter Sarawak oleh SDMC adalah langkah yang sangat bagus. Khususnya bagi rakyat tempatan yang ingin kembali kerana ianya memudahkan perjalanan mereka untuk balik. Tapi dengan itu, saya percaya rakyat Sarawak pun perlu lengkap vaksinasi kedua untuk masuk ke Sarawak. Selain itu, ia juga memudahkan sektor-sektor lain juga, bukan saja dari segi family ya, sektor-sektor kerajaan, swasta, memudahkan lagi kerja mereka untuk masuk ke Sarawak jika ada urusan di Sarawak. Kelimpah nya pemutus Sarawak ngalih ngagai pelian nyuman ke menua PPN Renggat 4. Dekat mandang ke mayuh agit sektor bak negeri tu ngasai ke pemaya. Pemutusnya belak nerima timbal ke mana alai mensia mayuh mengkang ngasih ke atur Operation Standard SOP ti udah ditetap ke nagang pengelekai COVID-19 bakas lama. Kelimpah nya pemutus tu mai pengelantang ngagai sidak ke bompu dagang pemakai bepun ari perintah udah netap ke pengerami nikah di Kemendarka. Nur Fariza Noraini Muhammad Yaakob ke ngempu Mutiara Catering Maya di Randau Madah udah perintah ngagak pemutusnya dagang ia berengkah nerima sambut ke mana ari mensia mayuh. Okay, perasaan kami bersyukurlah sebab dapat nerima orang nerima kini tu catering tempahan pun banyak juga orang, terutama kenduri kahwin. Alhamdulillah ada peningkatan, lepas tu tempahan pun banyak juga. Setiap ujung minggu lah ada tempahan. Kelimpah nya siku agi orang periman ke dirandau Munirah Madah, ia bakal bala bukai dia tu berasa lantang ati enggau pemutus perintahnya. Kami bersyukur dan gembira bila PPN fasa 4 tu banyak sektor-sektor dah dibenarkan. Lebih-lebih lagi sektor majlis sosial. Benda yang memang ditunggu oleh semua pengantin lah. Lagi-lagi dibenarkan yang pun SOP yang mengikut kapasiti 50% yang memang beri benefit untuk sidak pengantin. Tapi SOP berlupa juga. Walaupun sidak kerajaan dah longgar untuk fasa 4 tu, SOP pun harus dipatuhi juga, okey? Nakat tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Gabriel Romy. Berita kesila lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS nyengkau berapatulukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Intu pemersi tentu ke pelikun diri lalu titih ke SOP. Hendak ngira dinin dur kitai, dikena kitai bersawap nyeliah pengelekai COVID-19. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safe test kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize with others when you have arrived in your place, and avoid social gathering.